disainerite liit on loodud aastal 1997, et aastal 2010 oleme loonud Eesti disaini maja. Kõige tähistabki brändi, mis tutvustab Eesti disainerite tooteid nii Eestis kui ka väljaspool Eestit. Käime siis selle brändiga ka välisriikides tutvustamas Eesti disaini paremiku ja tihti ka korraldame pop-up poode ja käime ka messidel. Aga eelkõige, milleks me seda teeme, on see, et kuna Eestis tööstust on nagu vähe ja Eesti disainerite tööhõive tööstuses on suhteliselt väike, siis disainerid, et oma erialal siis jätkata, on loonud oma brände, oma kollektsioone ja me aitame siis neid, kui nad otsivad neid turundus- ja müügikanaleid. Nii et selleks on Eesti disainimaja sobiv koht ja lisaks sellele, et see füüsiline pood on Solarises, on ka e-pood olemas. Ja nagu mainisin, siis tegeleme ka ekspordiga. Kui nüüd küsida, et missugune see Eesti disain on, et missugused šansid meil üldse on siis välismaal ka Eesti disainiga läbi lüüa, siis eks see tõestus on võtnud nüüd ikkagi aega, sest me 20 aastat tagasi juba alustasime esimeste välismissioonidega ja aina rohkem me saame kinnitust sellele, et Eesti disain on tõesti maailmas leidnud poolehoidu ja kui me tahame teada, mis need põhjusid siis on, siis kindlasti üks asi on see kvaliteetne teostus, esteetiliselt puhas vorm ja aina rohkem, mis on juurde tulnud ka siis keskkonnasõbralik ja keskkonnateadlik lähenemine tootmisesse ja ka kasutajasõbralikkuse ilminguid on juurde tulnud, nii et kui me võrdleme Põhjamaadega, kus Eesti disain on saanud väga palju eeskuju, siis Põhjamaade disain on nii täiuslik, et vahest see isegi tundub igav, aga Eesti disainis on võibolla särtsu rohkem ja siin mõni välismaalane on öelnud, et Eesti disain on väga kõnekas, see tähendab, et meil tihti peale on ka siis disainis mingi kiiks või mingi humorikas lisaväärtus juures. Aga eestlased ise on muutunud nii teadlikuks tarbijaks, et see ongi hea sellepärast, et kui tarbija ja klient tuleb ja nõuab keskkonna teadlikult siis sellist ökoloogilist toodet, siis see paneb ka disainerid nagu õigesti suhtuma tootearendusse ja seda ka meie disainerid teevad, et tootetsükkel mõeldakse ikka põhjalikult läbi ja aina rohkem keskendutakse sellele, et kas teha taaskasutusmaterjalidest tooteid või siis täitsa uutest biomaterjalidest, et see materjali valik on saanud nagu võtmesõnaks väga paljudele disaineritele, nii et disaini ilu ei peitu ainult vormis, vaid on palju muid nüantse. Ja Eesti disain selles mõttes on leidnud poolehoidu, et need tingimused on olnud täidetud.